Zan ruknak tiang lam a kan hruaitu kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Tuzan cu mah le Khrihfabu cio pumhnak um ṭheo lai dah ka zumh. Sinain mah le bu le tlang kha ṭanhnak um lo tein thawngṭha bia nan ra fuh patmi ka hmuh tikah kai lawm tuk. Mah zeizong vialte hi caan hi hman thiam hau. Mah le bu ah ṭan lak bak ding, mah le umnak bu kha dawt bak ding, mah le miphun kha ṭanh bak ding. Sinain zeizong vialte khan a caan te khi thleidan thiam hau. Thawngṭha biatak cu nan bu zong an phuan ko lai nain nan pastor te nih an chimmi kha cu na fuam le fuam lo chung na ngaih peng ko lai. Lamhlan a rami kha cu fuam caan zongah ngaih khawh si lo. Laitlang hmanh ah khin kanmah pawl santlai lo pawl hmanh hi thlaruk cutin an kan booking lo cu an ngah lo. E thlaruk te cutin hrawng te a kan pek an kan chimh chawnh khin ruah awk khi um. Culo cun thaizing kip tu ka sawm lai thaizing kip tu ra lai ti khi cu a ngah lo. E khati khan si zeicah cun Laimi Pathian nih fimnak a kan pek hngalhnak a kan pek tu lio bak ah hin Pathian bia hi a biapi bik si ti kha aho paoh nih an theih caah Pathian bia kha ti hal bak an hal. An ngaihchia an chawva kha Pathian thawngṭha karhnak khan an hman thluahmah. Atu lio na cun Laitlang ah zeidah paoh cun unglaing in vok thah paw cawn thah Tiokam khuate nih khin dawkaw vok an tha e vok ka that e unglaing ka zuar e vun te American ummi pa nih cuai thom ani le ani le ani ka ra pe hna kei cuai ni ani le ni kan ti vok pakhat e ting 40 ting 30 te nan chuah cu fimnak a va karh cang ning hi American bak in Tiokam khua ka voksa an cawk piak khawh cang hna. Voksa hmanh an i cawk piak a si cun voksa cu an ei lai le zan le chuak lai cu aw. Pathian biatak cu an i nunpi cun te chim fa par tiang si. Bawipa sungah cu ko seh. Cucaah atu lio hi a khuaruat kho deuh paoh paoh cu Pathian bia kha a hal bak an hal i thawngṭha chim khawhnak khan an si khawh tawk cio te an i tel. An si khawh tawk cio te an i tel. Kan ram hi a bia dah ti lo cun a sersiam kho tu ding an um lo. Atu democracy democracy kan ti nain atu kan thinlung put le kan zia bak khin democracy khi hmu si law Laimi hi zeidah kan lawh lai ti khi tlawmpal te tuaktan a thiammi paohpaoh nih cun a phin chuah lai. Kan i that dih lai. Kanmah kanmah kan i nawng dih lai. Cucaah ka chim tawn bantukin Pathian nih mi pakhat thluachuah pek le nunzia cawnpiak ka ti bantukin democracy kan ngah hlan ah hin kan dihlak cio te khan nun remh hau. Kan fa kan nau le nih dothlennak an tuah lai, anmah le kan dah dothlennak an tuah lai, Khrihfabu nih dothlennak tuah ve lai. Cu Khrihfabu nih dothlennak a tuahmi cu hriam le nam in si loin kan member thinlung kha dothlennak tuah hau. Kan thinlung put kha dothlennak tuah hau. Zeicahtiah ni nih kan thinlung put le kan ruah ning le kan pom ning kan thlen lo ahcun Bawipa nih a kan thlen hmasa lo cun democracy a sit aman democracy kan pe hna selaw ngakchia kum nih kum thum nam te har te letter he kan i lo lai kan i at teng teng. Cucaah Bawipa nih a dawt tukmi a miphun kan luatnak ding le kan ṭahnak mitthli le kan thisen le kan lu kan hlohmi vialte Bawipa nih philh lo. Bawipa nih a cinken dih. Mah balte cu nangmah keimah nun thlen hmasa hau. Nangmah keimah nun thlen hmasa hau. Cucaah cun ka hei chim duhmi cu Pathian bia um lio tein fuh u. A hmun lomi vawlei cung chaw le va hmanh dakaw zarhpini hmanh din loin na ṭuan i na kawl cu. Hi na kawl na ṭuanmi vialte hi Bawipa biatak na pemh lo cun zal awng in san a lo lai. Tithawl kuaimi in tithan he na lo lai. A zut dih ko lai. Cu a zutmi vialte a phittu cu Pathian bia si, nun remh si. Na nun na rem ahcun hitin chim ning law nan, nan ka theih thiam piak lai dah ka zumh. Jesuh Bawipa Pathian tel loin tithawl a kuaimi ti vui hra thannak chan a kuai lomi thawl in vui nga than kha chungkhar ca santlai deuh. Na zal awng i tekret chat tiah na tuan le na cha na zal awng a pi hnu i zarhkhat in nili ṭha te na tuanmi kha na nu na pa na cawm khawh deuh lai. Cucaah Salm chungah khuasak tintuknak a zingka te tho i zan khuamui tiang i hnek lengmang zong khi Bawipa tel lo cun santlai lo si ko. Bawipa nih a dawtmi a fale cu an i hngelh kar ah khan an herhmi kha thluachuah pek ko hna. Bawipa sumah cu ko seh. Cucaah cun zei paoh a siah kan nun zia te tu kan i remh hmasa lai. Kan thinlung put kan remh lai. Cucu kanmah te kan rem kho maw cu rem kho hlah. Kanmah te kan rem kho lo. Thlarau le biatak lo in mi thinlung a thleng kho tum lo. Upadi nih thleng kho lai lo. Thawng dan nih thleng kho lai lo. Bawipa dawn dawk thawng in keimah thong in chungah thawng tha chim peng mi ka si. Bing a zuarmi cu kum 30 thong an ti. Mi pa pakhat nih bing a zuar i kum 30 thong an thlak. Mah nih khan mi thinlung a thleng lo, an zuar ṭhiamṭhiam. Kalaymyo thawng cia khin Tahan mirum hna bak an min chim cu ṭhat lai lo ca ung lai sa maw? Tahan a min thang bak an fapa hi Sepia mun thongtla kum 20 le kum nga kum 20 le kum nga tla i kum 10 a tlak ah luat ngin chian ta khun a luat. A luat i a leng ah thlaruk lawnglawng um man a lut ṭhan. Zeicah si a ding ṭhan a hmang ṭhan. No ṭhat kum 15 an tuah i thong in ah Khrihfa upa ṭuan tu a piangter cang i. Cucaah cun ni na ka chim duhmi cu thongthlaknak nih mi nun thleng selaw khapa kha a luh ṭhannak ding um lo. A lut ṭhan ko. Mi a thahmi cu thah ve ti si. An thah ve lengmang ko hna nain an lung aa thleng lai lo. Mi thah lai nawn um ṭhiamṭhiam rih ko lai. Cucaah mi nun a thleng khotu taktak cu thlarau le biatak lawng si. Bawipa sumah cu ko seh. Thlarau le biatak lawng nih mi nun a thleng khawh. Cucaah cun Pathian bia hi kawl hmasa usih law kan nun kan i thlen tikah Bawipa cawl ko lai. Israel mi hna hi atu le tu te sal an tang i sal an tannak a ruang kan zoh tikah hin Bawipa an lawmhter lo caan paohpaoh ah sal an tang. Ma cu sal tannak in an luatnak kan zoh tikah hin ralkap bu thong an luat, hriamnam thong an luat, mirum thong an luat ti vikhat man um lo. Bible ka zoh manh lo. Ti Israel sal tang na zeitin an luat? An sual an ngaihchih i Pathian hmai an kawl tik paoh an luat. Chim duhmi cu hriamnam in an luat lo, rumnak in an luat lo, ralkap bu thazaang an luat lo, a bia thawng luatnak an hmu. Bawipa sawn, Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu bantuk kan nih Laimi zong saram bantuk a rak vakvaimi, nunphung raprai zong ngei lomi, capar zong a ngei lomi, biaknak zong a ngei lomi Laimi kha nina ram thumnak a kan phakter i Malaysia kan phakter i hi mifim a kan hrinsor piak i mirum tampi a kan chuahter tu hi Laimi kan fim ruang si lo, kan thiam ruang si lo. Pathian nih American missionary hmang in kan Laitlang ah thawngtha bia le capar a kan phorh i cu thawngtha bia nih Laimi a kan thlen. Bawipa sungah cu ko seh. Cucaah nangmah zong na chungkhar dam seh, na fanu dam seh, na fapa dam seh ti na duh cun nan chungkhar ah Pathian bia luhter u. Pathian bia lawnglawng sersiam kho tu si. Pathian aa bochanmi paohpaoh hi an tefa thluachuah hmu rih lomi na ka hmu rih hna lo. Nihin ah rawl ei kan kal lai kan ti lio bak khan inn tang hin kan fapa tlang khua kan fapa U Paulu fapa nih Ashere nangmah nar tlung ka lawm tuk na online online na thawngtha ka ngaih lengmang a ti ka lawm tuk e mit in ka hmuh tiah ka kut a ka tlaih. U Paulu cu Reverend Chan Thang fa si. Reverend Chan Chan Thang cu tlang khua khin pastor ar tuan mastar bik si i Lai phung um an um lio sia tlang khua nih hin mi tuan an tuah hna lo. Sinan a timi cu tlangkhua Pathian lei ah an i mer hlan lo tlangkhua ka chuah tak lai lo te. Zumhnak bak a tuan i Reverend Chan Thang fa le thluachuah hmu lomi pakhat hmanh an um lo. Thluachuah hmu dih cikcek. Cucaah tlangkhua zong an upat bak. Reverend Chan Thawk Chan Thang thawng in Pathian dawtnak kan thei te. Lungler zong nan upat bak. Amah cu Lungler si, anu cu Simuh si. A tuannak cu tlangkhua si. Pathian ai hruh chihmi na tu le fale thluachuah hmu lomi na an um bal lo. Pathian a duh lomi fale thluachuah hmumi an um fawn lo. Cucaah mu ka dawtmi hna, tuzan caan ah Pathian bia na ngaih i na nun naa remh a si ahcun nangmah chan tiang lawng si lo, na techim fapar ca tiang si lai. Bawipa sungah cu ko seh. Bible chung ah ka sermon cu ka luh hlan ah sawmnak ka rak tuah ta lai ngai. Sodom le Gomorrah cu an sual tuk cang caah Pathian ka khangh lai ti. Ralrinnak a pek lengmang. A cawnpiak lengmang dan an duh lo caah ka khangh cang lai a ti. Pathian nih Lot na nupi le na fale kha au hna law Sodom le Gomorrah he chuahtak. Law tlang cung khua khin va zam u. Nan chuahtak hnu ahohmanh hnu le i her hlah u. Zeicahtiah Sodom le Gomorrah ka khangh cang lai. A sual tukmi Sodom le Gomorrah he chuahtak u. Zeicahtiah an cung a tlungmi dantatnak nan i tel ve sual lai ti. Hna ngeimi nih theithiam u. Tlang cung khua khin va zam u law kan luatter hna lai a ti lio ah Lot nih timi cu Bawipa zaangfah tein tlang cung khua tiang zamnak dingah thazaang ka ngei lo i caan ka ngeih ti lo caah nelrawn khua aa naihnak bik khin va zam ning law ka luatter ko ca ti. Kha a tang thut kha za long deuh cung thutnak in kha ngai. Bawipa tlang cung khua tiang zamnak ding ah thazaang ka ngei ti lo i caan zong ka ngeih ti lo caah nelrawn khua te khin hei zam ko ding law ka luatter ko ca a ti lio ah Pathian nih Lot tlang cung khua thengtheng na zam lo cun a si kho lo a ti bak lo. Bible ka zoh te man simo ti sia cu mu Lot tlang cung khua tiang na zam khawh ti lo cun na zam khawh tawk a simi aa naihnak bik nelrawn khua khin va zam law nangmah he na zamnak khua ka luatter lai. Bawipa sunglawi cu ko seh. Tuzan a sawm kan duhmi hna cu zarhkhat chung Pathian bia na ngaihmi nih hin na nunnak a bia chim seh law Bawipa ram caah nun hlun kha kaltak in nun thar ah tlang cung khua tiang na kal khawh lo zongah nelrawn khua tiang tal cu tuzan in kal i tim cang hna sih. Sodom le Gomorrah hi chuah tak cang hna usih. Bawipa duhmi tlangcung khua tiang kan zam khawh lo zongah nelrawn khua tiang tal cu zam i tim hna sih. Zam loin Sodom le Gomorrah na ṭhut ko ahcun khangh na si lai. Zam loin Sodom le Gomorrah i na ṭhut ko cu khangh na si lai. Cucaah zeidah ka chim duh? Bawipa nih cu theng khamang a kan ti lo. Kan si khawh tawk ah a lung a tlingmi Bawipa si. Bawipa sumah cu seh. Bawipa nih mi ha kan tahchun lo. Abraham tluk in na zumh lo cun, David tluk in na ka thangthat lo cun, Moses tluk in na ṭhawn lo cun, Solomon tluk in na fim lo cun a ti bal lo. An ṭam ci ngaw in a tahchunh. Kan sining te a lung tlingmi Pathian si. Cucaah a zici tukmi cu Sodom le Gomorrah chuahtak a zici. Na tlik khawh tawk le tlik khawh tawk lo Bawipa buai lo. Chuahtak ah Bawipa ai lawm. Bawipa sumah cu seh. Cucaah tu zan ah biakhiahnak tuah. Hi te hi cu ka zam tak cang lai, ka chuah tak cang lai. Ka khaini te cu ka kal tak cang lai. Ka zukmawm te cu ka kal tak cang lai. Pumfuam lonak te cu ka kal tak cang lai. Chera che ka pek lonak te cu ka kal tak ve cang lai. Mi tluk in ai pumpe mi ka si kho lo zongah Bawipa ka dawtnak le Bawipa ka bochannak langhternak dingah hi te hi cu ka kal tak cang lai i hi te hi cu tuah kai zuam cang lai tiah bia na khiah ahcun Bawipa a lawm tuk. Bawipa sunglawi cu ko seh. Hallelujah. Cu man na khiah duh lo i Sodom le Gomorrah na ṭhutmi na siarem tuk rih ko ahcun Sodom le Gomorrah cung a tlungmi dantatnak cu na tuar ve hau ko. Cu Bible kal ning si ko. Cucaah Bawipa ram caah na fanu caah na fapa caah hi te tal hi cu kaltak cang ning hi te tal hi cu tuah i zuam ve cang ning te kha tuzan ah i seh chih bu tein Pathian bia ngai hna selaw Jesuh nih kei ka seinam cu a bai a nuam i kei ka thil cu a zaang. Thilrit pi khi khinh lo kan tuah khawh tawk te khin luatnak a kan petu Pathian si ko. Bawipa sunglawi cu ko seh. Tisun Bible kan lut lai. Tuzan hi zarhteni si. Zarhteni zan hi crusade timi cun zarhteni zan hi a tlangkawmnak khi si. Thaing zarhpini khi cu follow up si. Thaing zingka le zan le khi cu sermon a si ke. Tutan bual ah kai tinh bikmi cu Philippi a ngam pahnih a si i tuzan nih a dihnak si. Thaing kha a tlang kawm te lai i Khrih chung in nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Thlarau he hawikomnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw nan i zaangfah maw? Kan fial duhmi hna cu hi a si. Lungthin ah i khat u, pakhat le pakhat kha i daw u. Lungrual tein um law kai lawmhnak hi tlinter u. Pakhat le pakhat entainak le mah pumpak thangthat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidor te Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nak ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah va ruat hlah u. Cun midang duhning kha hmuh thiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nan lungput cu Khrih nih a ngeihmi lungput kha siseh. Cathiang kan relmi kan dihlak te ca Bawipa chawnhnak kan pek piak seh. Piangthar kan nunnak tahnak pe dan a si. Philippi a ngam pani hi kan nun kan i tahnak mi nih in tah hlah seh, nangmah zong nih midang tah hlah, nangmah le nangmah naa tahnak pe dan si. Nangmah zong nih mi nun tah hlah, nangmah tu kha i tah. Midang kha tah hlah, nangmah le nangmah tahnak si. Khrih chung ka nunnak a ka ṭhawnter maw ti kha nangmah te ni tah. Jesuh nih a ka dawt ti ka fiang kan ha ngam kun maw? Tisun ni tin te ai palh zungzal mi a tlau khomi vawlei kan nunnak ah hin fimchimtu Thiang Thlarau he hawikomnak kan ngei maw? Zumtu ka si ka ti, ka fa hmanh ka daw maw, ka nupi hmanh ka daw maw, innpa chakthlang dawtnak ka ngei maw, miphun dawtnak ka ngei maw? Kan i zaangfah maw? Si maw? Cun te, nina kan lungthin ta a khen nu le va. Khrihfabu te kan lung a khat maw? Kan target ai lo maw? A paruknak ah pumpak thangthatnak le entainak kha nan sinah um hlah seh. Vikhat cu David cu ai palh caah fapa a ngei i a fapa min ah Absalom te sak. David nih ai uar tuk. Ka fapa ka rian ah ka chang lai tiah ai uar tuk. Sunan David cu thlarau ram ah ai palh caah a fapa Absalom cu a vun tlangval ciammam i amah bawmtu le amah thinnemtu le amah kilkamtu si loin a ṭhutden chuttu ah ai cang. Ka nawl lai. David cu thlarau ram ah ai palh caah a dawt tukmi a fapa Absalom cu a thinlung khek khuaitu ah ai cang. Nihin ah na fanu na fapa a sual tuk tik i na chim a ngaih lo tikah hin na fanu na fapa cungah na zai nak cha in zei ruang dah ka fanu ka fapa an sual tik hi na nun i check lo cu ram a dam deuh lai. Kan i Laimi cu thil pakhat khat kan ton tikah kanmah nun check kan hmang ti lo, midang nun check tu kan hmang. Innchung kor piatana tikah nupi nih va kha nangmah ruangah, nangmah ruangah, va le nupi le kha nangmah ruangah, nangmah ruangah kei tah timi kha kan i check lo. Cucu cia cu Satan hlennak si. Ramdamnak taktak cu mah nun kawlnak an si. Thluachuah zong midang nun a kawl hlah. Ngai hmanh. Unau panga na ngei i American ah panga ning tein an um zongah nangmah dawtnak hlaw lo cun na unau sin zeihmanh na co lai lo. Nangmah dawtnak hlaw cu na unau chim hlah. An thei bal lo, an hngal bal lo, lungthin khin bia chim khotu Pathian si ko. Bawipa sungah cu ko seh. Mi nih a kan dawtmi hi Bawipa nih kan thinlung bia chim cu. Cucaah zeicahdah hi dirhmun ka dir? Tahchunhnak, langak cu a nak i a fa cu a rang bal lo. A pi a nah caah a fa nak ve ko lai. Cangai cu a sir taleng kal caah a fa cu a sir taleng kal ko lai. Ka fa a sir taleng kal la seh ding teng kal seh ti cu nangmah na kal hmasa hau. Mu cu si ko. Nangmah na kal hmasa. Adam lo ngai mi si ko lo ma kan napa he. Adam ngai lo mi bak Bawipa thawng ani thluahmah cang he. Tha tuk ka lo biakinn kan phak mi he kanmah bantuk ca tuk si kha ngai. Cucaah nihin ah mah nun check ah hin ramdam bik ka va nih a ka daw lo tiah na vulvai lo khin dawt awk na ṭha maw ti kha vun i check manh. Dawt awk ka tlak maw ti kha vun i check manh. Ka nupi nih a ka khing hram lo te na vulvai lo khin keimah hi teh ka nupi cungah ka ṭavuan a ce maw ti khi vun i check manh. Mah khin cun teidornak veve rat tikah cun a rem kho cu. Ka lung biak lo maw? Cucaah David cu Absalom nih a doh bak. Vikhat cu David cu kha ka fale zoh hmanh u holh hlah maw? Ka hmai bik ah nan ṭhu fawn. Kha minu te ka zoh. Biakinn chung luak chuakmi tete zoh hna hmanh u. Pa nakin nu an tam deuh cu. A holhmi nu lawng te si ko cu. Kha holh hau. Nan pawngkam cu ka holh lo tiah i thing u. Kha ngai. Cucaah a vui kha cu David cu siangpahrang ṭhutden ṭhut lio bak ah ralkap pa pakhat ra tli. Siangpahrang pa, siangpahrang pa, zeitin tli zok zok a ti. Tli zok zok a ti. Zeicah na fapa Absalom kha Hebron ah Israel siangpahrang an hlorh cang. Israel siangpahrang Absalom a nun khua sau seh, Bawipa nih thluachuah pe seh ti an au cang. A rauh hlan ah ral ah an thah lai, tli zokzok an ti i David cu a phanat man i lak man lo in puanzun khat ai khuh i a ṭah buin phanat lo na zam ai ti. Siangpahrang pa David kha ngai ta. Ni na sui ṭhutden cung a ṭhu i sui pakan rawl ei i mi vialte nih an upatmi David cu nihin bak ah phanat lo na zam cang. Cu phanat lo in a zamtertu cu lamhla a ral si lo, a chungchuak a fa cia Absalom nih a zamter. Zeicah amah Pathian ah ai palh caah a fapa mang in Pathian nih a theipar zunter. Cucaah nu le pawl nan dawt tukmi nan fale hi Bawipa zei rel lo nan um ahcun nikhat nih nan mitthli tlaktertu si te ko lai. Nan lungfahtertu si te ko lai. Zeicah fanu fapa a ṭhattertu hi Bawipa lawlaw si. Minung nih kan ṭhatter kho lo. David cu phanat lo pin a zam cang i te ṭah bu in a zam e te mah lio cun e te zeihmanh a sem lomi lamkam minung Saul siangpahrang pa ci ruang Simei timi nih van ṭhat David lei dip in a che chiat a ser i David thisen chuah hmang pa. Nina mi vialte nih an upat i nina mi vialte nih an ṭihzahmi David kha thlarau ram ah ai palh caah nihin ah lamkam minung nih leidip in an cheh cang. Voi mu ka dawtmi vawlei cung a hmunmi pakhat hmanh um lo. Nina motor te na ngei, inn te na hlan ko, tangka tingkhat nih te na khon nan mu. Bawipa na lawmhter lo cun thaizing ah lamkam minung nih cheh dingmi ah nai cang kho. Cawhnuk le khuaili luannak Kanaan rampi men kha mangṭam a tlunter khotu Pathian a si. Zeicah mangṭam tlunter? Jacob fapale nih an nau Joseph an zuar i thinlung put ṭhalo an ngeih caah mi ṭhalo chan ahcun Kanaan ram cu mangṭam tlung. Bawipa ṭihmi, Bawipa a bochanmi Abraham chan, Isak chan ahcun Kanaan ram cu cawhnuk le khuaili in dinnak sinain mi ṭhalo Jacob fapale chan ahcun mangṭam tlung bak. Cucaah cun maw Phungthlubia 23 chungah keimah na ka bochan mi ṭhalo cu ti an ngeihmi chaw le va kha thla ka bunter lai ka zuanter lai ti. Na sui ṭhi te zuang ko lai cu fiu. Na motor te zuang ko lai cu. Ang pawl nan i dawhnak nan mai nan khiar tukmi a nal te nal mi hi Bawipa ai lawm lo cun zan khat ah rawk kho. Fikfa nih hei in seh lai le na hei tai fot lai le nak tut num ko lai. A mun mi pakhat man um lo kan hmunnak cu Bawipa lawlaw si. Bawipa suma cu ko seh. David cu a zam thluahmah, phanat lo in a zam thluahmah, sunal mu ngai hmanh. Pathian chiti thuhmi an sung len lo. Pathian mi le fa hna zeitik hmanh sung len um lo. A sung dengmang mi lo hmanh selaw kan lei a ṭangmi Bawipa thawng kan dir peng. Bawipa suma cu ko seh. Cucaah na pawngkam ah a tlu sualmi, a ril sualmi cungah khan diriam tuk bia chim hlah. Pathian mi fa hna an tlu len lo. An thawh ṭhan tikah na ningzak lai. Minung ai palh khomi lawng te kan si. A tlau khomi lawng te kan si. Bia hi ralrin hau cu. David cu a fapa nih a dawi i Absalom cu siangpahrang ṭuan nain Pathian nih David cu dantat awk aa tlak ningin dantat hmanh selaw a hlonh taktak lo. Cucu Jeremiah ngan 30 a me le khat ah Israel na sual ruangah dantat ningin naa tlak ning dan in tat hmanh ning law a hlonh cu kan hlonh taktak lai lo. Mi tampi nih a lo cang, ani cu kaltak cangmi si, hawikom ngei ti lo nin ti lai nain cuar thar ka corter ṭhan lai, na hma kan men piak lai, ka damter ṭhan lai. Hlonh taktak a hmang lomi Pathian si. Bawipa sungah cu ko seh. Dan tat awk tlak in dan cu a kan tat. Cucu dan a kan tatmi cu a kan fuat ca si lo, a kan dawt caah an nun i rem hna seh, ka thluachuah tawng thamtu a cang hna seh, ka ro cotu a cang hna seh ti a kan duh caah a kan tuk tawn. Hlonh len um lo. Hlonh len um lo. Cuticun David le Absalom cu ral i tuk ding sang. Ral tuk an vun kal lai bakah David nih hitin te a ralbawi Joab kha ralbawi pa Joab zeidah siangpahrang pa ra ngai hmanh ra ngai hmanh ral tuknak nan kal cang lai i tlangval pa Absalom kha va din dor aw a cungah hriam tam tuk va hmang hlah aw a ka dohmi hi a theihthiam lo bia si a lungfim te lai va din dor deuh aw fak tuk in hmual va hmang hlah David nih a cah cu cucu Pathian thinlung put ni na kan sual bang bia kan ceih sual sual aw Bawipa mai ka hodah dir kho lai Bawipa kan cung a lungsau tuk dok aw kiar caan a kan pek dok aw Tutan ka nau le pahnih zong na pum ka lawm tuk. Keimah hi namah nang ka zual. A thi hrimhrim cang lan timi pa kha Bawipa nih a ka kham. Nan nih cu nan sual mana Malaysia tal nan pha. Kei cu Malaysia cu chim la ha ka tlang man ka liam kho lo. Oh si, vun ngai man hi. Khamnak cu khamh cia ni si ko cu. Khamh cia ni si zong man thazaang tana lak le ka ngai. Cuticun David nih ca i ral cu an vun i do ciammam e ti. Absalom nih ṭhutdan chut in dawi in ningzak mualpho in tuah hmanh selaw hringtu a pa David nih cun Absalom cung i a chiahmi a dawtnak ai thleng lo. Nina sual in vawlei a hlawhhlang in hnulei chit in kaltak hmanh selaw a kan dawtu kan Pathian nih kan cung a chiahmi dawtnak aa thleng lo. Lungsau tein zeitik dah a lungfim lai tiah kan hngah ko. Bawipa sunglawi ko seh. Nangmah na lungfim bak ah hin Bawipa ai lawm bik. Nangmah nakin na nu nakin na pa nakin Bawipa a lawm deuh. An vun i doh taktak cu ma me ti. Nu dawtnak thei lo, pa dawtnak thei lo. Ai porhlawmi pa Absalom cu a sam phur in a thlai e ti. Thal in an vun hlinh cia ma mi. Maka mun cu a nunnak liam ko. Raltuknak dih bak. Raltuknak dih bak. Mi vialte nih bu dih cang. Mah cun ka bia te ṭha tein rak ka ngaih piak law. Mah cu raltuknak ah rian ngei bik pa ralbawi pa Joab nih kutmi pa miphun dang pa kha kutmi pa va kal aw hi thawng hi Jerusalem ah siangpahrang David va chim ti. Siangpahrang David va chim ti. Ma cu lio bak ah cun Israel miphun a simi pa Ahimiah nih Bawipa Zadok fapa Ahimiah nih Bawipa keimah ka tli lai ti ara cu cang ka ngai lawm va te ko Pathian biathli ci su rian ngeitu pa Job nih fialmi cu kutmi pa fial Sina Israel mipa Zadok fapa Ahimiah nih keimah va tli ning law kei nih thawng ka thanh lai te Ralbawipa nih kan fial lo thu ko ka fialmi pa va tli seh te vui hnih Bawipa keimah ka va tli ve ko lai a ti khan ya cu ti ti cun tlik cu nai cu laksawng tampi ka hmuh lai te ma na ruahchan tli hlah kan fial lo ka fialmi pa va tli ko seh a vui tumnak Bawipa ka tli ko lai a ti caah khan ralbawipa nih tli ve ve ti mah in ai sokal mi pa zong ka tli ka fial mi pa zong tli ve ve ti an pahnih bak an tli An tli. Jerusalem in ralvengtu pa nih lamhlapi mi pakhat a ra tlik kha hmuh tikah siangpahrang sinah khan David sinah tarin hei pumi cu siangpahrang David ralram in mi pakhat a ra tli a ra tli thluahmah i kan zoh tikah Zadok fapa Ahimiah lo thawngpang a phorh ṭheo lai tiah kan zumh raltuknak thawngpang phorh ṭheo lai tiah kan zumh ka sin a rapi u Ahimiah cu pha hmasa amah lungtho te a tlimi pa kha a pha hmasa David hmaika cun an chuahpi chim tuat siangpahrang pa tlangval pa Absalom cu a sam phur in sasuah kung cungah aa thlai i mi vialte nih an but dih te cun ta a te Cun tah tiah David nih halmi cu a thi ma nung ti kha hal duh mi si samthlai lawng cun tah siangpahrang pa mah leng ka theihmi um lo tlangval pa kha a samphur a thlai mi vialte nih bu dih raltuknak a dih cang ti tiang lawng ka thei thawng fiang na phor lo ka khin va dir tlawmpal ralvengtu pa cu a tli i Ralvengtu pa nih khan mi pakhat a tlik ṭhan ka hmu siangpahrang pa ralram in mi pakhat pa tli ṭhan atu mi pa cu kut mi pa kha lo kan sal pa kha lo ka sin a rak pio thawngpang phorh lai kut mi pa fial mi pa cu a va kal i zeitin te na fiannak ka chim lai tlangval pa Absalom cu a samphur a thlai a nunnak a dih cang. nan ṭhen kho maw? Fial loin mah lungthawn a tlimi nih cun thawngfiang le biatak kha an chim kho lo. Fialmi le chiti thuhmi nih cun thawngfiang bak kan phorh khawh. Cucaah i sawh kal hlah u ti. Nanmah le nanmah kha entainak um hlah seh. Pumpak thangṭhatnak kha kawl hlah u. Bawipa nih an fial ning cang te khan um ko ti. Bawipa sunglawi cu ko seh. Cucaah cu mu Pathian rian ah me um lo, a ngan um lo. Reng niam lo, reng fa um lo. Pathian rian ah cu mu kanmah le rian cio zumhtlak si tu kha Bawipa ai lawm. Ngai hmanh. Thla a cam bal lomi reverend nak cha in Khrihfabu thla a cam lengmang mi nuhmei nu nih Bawipa lawmhter deuh. Lahkhah ei cuahmah mi Pathian rianṭuantu nih a nembar in a vui kha thla a cam bal lomi nak cha in daruan nih biakinn kha hmun ṭha te a phiah cun Bawipa rian a ṭuan deuh. Cucaah thlarau ram ah rian ngan um lo, rian hme um lo, kanmah le rian cio zumhtak si tu ka biapi. Cucaah entainak um hlah seh, i cuh hlah, Bawipa an fialmi ram te khin kal ko. Bawipa nih cha chairman an thian cun cha chairman te kha ṭuan ko. Secretary rian kha i sawh kal hlah. Secretary an chiah cun secretary rian te kha ṭuan ko, cha chairman kha cu caw hlah. Khrihfa upa chung Khrihfa upa rian te kha ṭuan ko, pastor kha uk hlah. Kanmah le rian cio te ah zumhtlak kha hi ka hin ai sawh kalmi a hi mi ah nihin thawngfiang phor kho lo. Ai sawh kalmi a hi mi ah nihin thawngfiang a phor kho lo. Bawipa fial lomi, Bawipa pekmi a si lomi rian ah hin cun aw biatak khi fiang tein chim khawh si lo cu. Cucaah na rian te kha ṭuan. Khrihfa upa nai tel lo zong ah rian ṭuan tu ka si lo ti hlah, na chawva in ṭuan khawh si. Khrihfa upa ṭuan ṭung, thlakhat ah vikhat man i pumh theng lo, cheuhra chakhat a pe lo nak cha cun Khrihfa upa zong si lomi, zeizong ai tel lo natein ai pum pengmi, thawhlawm pe pengmi nih Bawipa rian ṭuan deuh. Bawipa nih fiannak cu kan pe seh. Hallelujah! Cucaah cun kan karlak ah hin entainak le sawhkalnak um hlah seh ti. Khrihfabu a hi tuk. Khrihfabu a hi tuk. Na covo te kan i lawm. Bawipa fialmi kha ngai. Bawipa fialmi kut mi pa cu miphun dang sihmanhsehlaw Bawipa nih a fial caah thawngfiang a phorh khawh bantukin fimnak thiamnak kan ngei lo i minung mithmai an ṭam ci ngaw lo kan si zongah Bawipa kan lei ṭan i Bawipa nih a kan fianter ahcun kan chimmi thawngṭha nih mi luatter ko lai. Cucaah David cu Absalom cu a sung i David cu siangpahrang ṭhutdan a ṭhu ṭhan. Bawipa sunglawi ko seh. Vui khat sung cu a sung dingmi a lo i siangpahrang na mek mek phanat loin a zami zultu ṭha man a ngei lo nain Bawipa chiti thuhmi pa cu ai palhnak ah ai tlakmi dantatnak a tuar dih hnu ahcun Bawipa nih a thimpiakmi ṭhutdan cung a ṭhu ṭhan ko. Bawipa sunglawi ko seh. Cucaah zumtu kan sung len lai lo. Zumtu kan tlu len lai lo. A tluk len a si ahcun a piang thar taktak lo tinak si. Zeicah kan chungah pei nuntertu thlarau kan ngeih cu. Cucaah Pathian thimmi miphun kan sung len lai lo. Fale lungsau tein nan umnak cio thla ra cam u. Bawipa nih a kan zoh sawhsawh lai lo. Thlarau mi fa na sung len phung si lo. Israel mi zong sung len bal lo. Zeitik hmanh an sung len bal lo. Sal an tang cang, Israel miphun an lo cang lai ti nain an lo len bal lo. Sinain zeitik ah dah an luat? Bawipa lei in kir tik an luat. Bawipa sunglawi ko seh. Bawipa mah in kawl tik an luat. Cucaah pakhat le pakhat entainak um hlah seh. Nan lakah pumpak thangthat kawlnak um hlah seh. Cucu Khrih nun zia seh ti. Atu cu kan i entai. Secretary le chairman kan i rem lo. Khrihfa upa le upa khi phuaih nih kan hei cang. Pastor le ṭangmi le ṭang lomi. Ka duan hnga ya me. Kawlram uknak a kan chuttu papi hi Laimi nih mi ṭhalo ṭhutden ai cu e ṭhutden a kan chuh e ti. Ka dua Kawlram pumpuluk ṭhutden cu cuh phu sisi. Choh sing um, sui um, ngun si, un um. Ma cu man cu si loin sialam fellowship man a pei au ka ṭha ne ni cuh cu. Si ko lo maw? Zei lahkhah zong um lomi. Zei covo zong um lomi. Mah man pe Laimi cu sialam fellowship cu chim hlah, hmunhalh fellowship chim hlah, innchungkhar pei nu le va ṭhutden kan i cuh cu. Innchungkhar kan hrim tak nu le va ṭhutden kan i cuh cu. Nu nih hin kan pa hi keimah sala sala lau lai. Pa nih kan nu hi innchung kawrkhar man ah ṭhutden ai cuhmi Laimi. Cucaah ṭhutden i cuh hlah, ṭhutden conak cha in Bawipa hmanmi si a ṭha deuh. Bawipa sungpar co ko seh. Hallelujah. Mah cung cuannak cha in Bawipa nih hlorhmi si a ṭha deuh. Nangmah te ṭhutden cuh hlah. Pakhat ka chim rih manh lai. Voikhat cu Saul cu Philistine an i do. Saul cu Philistine an i do i David than a dawi lengmang tu Saul cu Pathian nih bia ceih cang. Ral sung cang. Ral sung cang. David nih tuk hau lo. David nih thah hau lo. Bawipa nih bia ceih cang. Ral sung ciammam i a zam i Philistine an dawi. Philistine an dawi. A zam thluahmah Philistine an dawi thluahmah i Kibon tlang a pha. Kibon tlang a phak bak ah khan Saul siangpahrang pa nih a pemmi cu ka zam kho ti lo, ka luat ti lo ti kha theih. Cucaah Philistine nih ka nung nain an ka tlaih ahcun zohchia tuk in an ka thleh baoh dih lai. Cucaah i that lawlaw ning ti. Amah vainam bak amah ai bawh khup bak i thi bak. Amah vainam bak in amah thi bak. Bai maw Pathian chiti thuh cangmi nan lakah Pathian rian ṭuanmi hi hmur le kaan tam tuk in ti hlah u. Pathian hi ṭih deuh. Kan tin lo kan tlak lo tuk ahcun mu Bawipa nih thinghawng khawn a kan khawh caan pha te ko lai. Na kut kha i thurter tuk hlah. Pathian chiti thumi cu amah Pathian nih bia ceih ko lai. Bia ceih ko lai. Dawt lengmang zong ah dawt khawh lomi, cawi lengmang cawi khawh lomi cu evangelic kan sia, pastor kan sia, zumtu kan sia, Bawipa nih caan phak cu a kan thlak te ko lai. Minung thlak hau lo. Minung thlaknak tu kan i tel hlah. Mai mu, om te kan thu. Kan san kan tlaih lo zong ah mu Pathian rian dawh kan tuan cu. Pathian rian tuanmi cung te hna zalong tuk le biafak tuk te hna biachim a hmangmi hi thlarau mi cu nan si lai ka zum lo. Cun an va pianthar lo zongah nu le pa catang a ngeimi te nu le pa cawnpiaknak kong ah ṭha tein a ṭhangmi nih cun an pianthar pek thar lo pek mah nak upa upat zia khan thiam. Mah nak upa ṭihzah zia khan thiam. Cucu bodah bata kawl hmanh in thiam. Cu chung i tel hlah u maw? Nan pastor te ahohmanh Laitlang ah hin ka tlin caah thawngṭha ka chim i ka tlak caah pastor ka ṭuan timi pakhat hmanh kan um lai lo. Kan tlin lo bu te kan i thei ko. Phurun bu tein Bawipa kan ṭih caah rian ṭuan kan i thawhmi si. Kan tling bik, kan ṭha bik tiah Bawipa hmai ka a dirmi kan um lo. Tuah hin ka tling bak, ka tlak bak, Pathian rian ka ṭuan lai timi ra sok u. Laka male thongkul kan in pek lai tina selaw a sok ngam in um lai lo. A fim zim pa na cun kan tlin lo bu te nan Pathian rian kan ṭuan cu. Cucaah kan i palhnak tete hna in fak tuk in na bia kha thlah hlah. Bai maw na thluachuah a pit sual lai. Saul cu amah vainam bak ai bawh khup bak a thi bak. Amah vainam bak ai bawh khup a thi bak. Mah cu Saul a thi bak cun a pawng ah Amalek mipa dir. Amalek mipa nih Saul a thi kha hmuh tikah van that a ti. Saul vainam cu aa lak i Saul a thi hi tha in a dawi lengmang mi David ka chim ahcun aa lawm tuk lai ti. David chim awkah Saul nam cu a tli. Laimi cu kan zia cu makha su. Pakhat le pakhat an i sik tikah tha amah kha bia ka va chim. Ei ka dua kan chim lai lo ka ti ko na ten kan daw tuk men si lai ka lungfak tuk la kan chim. Nangmah si hlah lo cu ka chim theng lai lo na ten nangmah na si lai daw tuk mi si kan chim. Na hawikom nu ai puannak ding le a thinhunnak ding cu va chim duh hlah. Nai ti ka vum ko. Na chim thawng ah a miak lai lo. TADA zong na hmu lai lo. Saul a thihnak kong kha dakaw David sinah ka va zampi lai ka chim lai David ai lawm lai te ruah cu David ai lawm lai te ruah thlarau mi fa hna cu mu an kong an ceihnak khin na va chimh tikah khin aa lawm lai lo anu na te eh hi nu hi ralrin hau hi mah mi nu nih a ka tinak kong a ka chim bantuk keimah nih bia ka chim sual cu a va chim ṭhan hrimhrim lai ti lai an ṭih lai Thei ko lo maw? Nangmah nangmah ni hlim hai lo. Ti hlah. A fim mi nih cu mu mi nih an tinak hi va chim hmanh. Eh, hi nu cu ralrin bak hau hi aw. Keimah tiah ka chim bantuk hin bia ka chim sual cu a va chim ṭhan lai la lo dei si lai ho. Hi komh lo ding si lai ho, ralrin ding si lai hi aw. Rul bantuk fim hau hi. A va tli David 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 te. Zeitin? Saul a thi cang. Tha in an dawi lengmang mi Saul kha thi cang. David aa lawm tuk lai te ruah cu. David nih simaw khuazei na thi Kibon tlang a thi. Zeitin na thi? Saul a thi ahcun David hi siangpahrang kai tengteng lai ti kha theih cu. Zeicah David a sangsang, Saul a thongthong, Goliath a tei cu. Cucaah David sin in mithmai ṭha co ning Saul kha aw Philistine han i tu le aw an i do ciammam le a sung le ral a zam le Saul nih Philistine nih ka nung in an ka tlaih ahcun an ka thleh bauh dih lai. Cucaah ka tu a ka ti le aw keimah nih daw ka tuk cu thilak in ka tuk cu. Amah nih tu maw? Tu lo. Sinain David sin in mithmai ṭha co duh caah keimah nih daw ka tuk cu ti. David nih Saul cu nangmah nin tuk ti aw ka tuk. A si tak e. Pathian chiti thuhmi pa a tu ngammi pa hi a ti. Lungpiang ka lo maw? Hi bia te ngai. Pathian chiti thuhmi pa a tu ngammi pa hi e nun awk a tlak lo. Keimah zong a ka tuk te lai ti ka thei. Lungpiang ka lo maw? Oh, Pathian chiti thuhmi cungah bat thalo hol thalo a chimmi hna hi cu nan chimmi nu nan chimmi pa nih khi cu an i ralring bak ko cang lai. Ah, hi cu ralrin hau ti si ko le. Raka pawl rau. Pathian chiti thuhmi pa a tu ngammi pa hi hei kalpi law amah hi va tu ve u ti. Ni ca ka zu ahcun keimah zong tuk te lai ti ka theih. A kal i Amalek mi pa cu an tuk i thi ve. Mithmai ṭha keimah ti a duhnak a kawlnak ruang a thi bak. Cucaah nan lakah entainak kha um hlah seh, pumpak thangthat kawlnak kha um hlah seh. Bawipa tu kha sunparnak pe ko seh ti. Bawipa sunparnak cu ko seh. Hallelujah. A zi chi tuk aw. A zi chi tuk aw. Na hawikom nu kan na dawt tuk sun hi bia ka chim mi ahcun a bo ruak lai thla cam kho lai ti na theih cun chim lo te vum law i lawm sulaw Bawipa thangthat sulaw tha ko lo maw? Na chim i aa lawm lo nak cha cun na chim lo aa lawm ka tha ko lo maw? Cu bantuk te khan nihin ah fellowship nan si tikah bual nan si nain bual chungah khua tam tuk nan um. Khuakhat le khuakhat man hi hauka le khualu zia ai lo lo. Vachung le varal zia ai lo lo. Mah lak i khuahra khualei khat khualei nih ai fonh tommi ah hin zia tampi um lai. Cucaah zei kan ti hnga biachim holh re zong i ralrin hau. A herh lomi bia chim hlah. Si ko lo maw? A herh lomi bia ka chim lah i sum u. Mah zong ka Bawipa rian ṭuan phun khat. Bawipa rian ṭuan phun khat. Cucaah te pumpak thangthat kawlnak kha te Mathai chungah cun nangmah nangmah kha ka fim ti hlah. Nangmah le nangmah ka thiam ti hlah te. Mi tu nih fim in ti hna seh ti. Bawipa sungah cu ko seh. Cucaah maw Jesuh nih hitin ti. Zumtu nan sinak hi te ceunak tu khan langhter law te alnak tu khan langhter law te. Kan nih Laimi cu vawlei cite nan sia kan ti i zarhpini zingka lawng lawng kan al. Pum di le canga cun kan al ti lo kan kha cang. Nikhat ni zongah kan kha cang. Nihnih ni zongah kan al ti lo. Nithum ni zong kan al ti lo. Micheu nih mirum deuh sin paohpaoh an al i sifak santai lo ca cun an al hoi lo. Vawlei cite timi cu sifak ca zong al, ngakṭah ca zong al, pum lio ca zong al, pum lo lio zong al. Bawipa suba cu ko seh. Kha. Zeicah Jesuh cu thleidannak ngei lo cu. Kan dihlak te dawh kan dawt cu. Mah ca zang ka ti cu. Nangmah hi zudin lo, sa ei lo te, kuak zuk lo, khaini hmuam lo te na um tik hin hawi le na ka dawt khun ti hlah. Nangmah an dawt tluk bak ka zuding pa dawt ve ṭhiamṭhiam ko. Nangmah kha na uak deuh hlei lo. Na uak deuh hrimhrim lo. A dawtnak cun ai khatnak benefit a cu khan sak khun tu cun zeitindah aa lawh ruang ha maw? Tampi a tuhmi le tlawmte a tuhmi ai khah rial ma la Pathian a ṭial lai lo. Zingka te a ṭuanmi le zanlei a ṭuanmi a khah rial ma Pathian ṭian a ṭial lai lo. Mah ka ngai zingka te ṭuanmi zong nga mu, chun ṭuanmi zong nga mu, zanlei sang a ṭuanmi zong nga mu timi kha Khrihfa nun ram a chimmi si lo kha khamhnak kong a chimmi si kha. Zingka te piangtharmi zong zungzal nunnak, chun nu piangtharmi zong zungzal nunnak, tuzan a piangtharmi zong zungzal nunnak. Khamhnak tlang a chim si. Rianṭuannak tlang a chim lo. Rianṭuannak rial ma cu chim selaw zanlei sang cio kan i thawh cio lai lo maw? Khamnak ahcun David a comi khamnak le nihin Laimi kan comi khamnak ai ngaw bak. Abraham nih a comi khamnak le nihin Laimi nih kan comi khamnak ai khat bak. Cucaah Paul nih ahohmanh kan i chawh kan lai lo, Pathian cu kan ton ṭi dih lai timi kha khamnak tlang si. Khamnak tlang si. Khamnak a tlai cang ti um lo. A ngakchia te piangthar mi le a thi lai te piangthar mi an i khat bak. Vailam cung i thlaimi pa misual pa nih a comi khamnak le a ngakchia te Sunday school a kai i Khrihfa upa ṭuan i a thimi pa khamnak a ngaw bak. Nain kan nun lio i kan comi a cu khan sa khun thluachuah tu cu ai lo lo. Mah ti te khin Bible ca leh thiam hau. Cucaah atu camping nan tuah lai. Thawngṭha an chim lai. Khamhnak tlang ma chim, Khrihfa nun ma chim, ruahchannak dah chim timi kha thleidan thiam hau. Atu tan bual i kei ka chimmi hi khamhnak tlang pakhat man ka chim lo. Khamh ciami nih kan nun dingmi ka chim. Khamhnak cu a laka ten co si. Johan a ngam pathum ah a zummi papoh Pathian nih vawlei dawt tuk caah fapa ngeihchun te kha a pek. Ka thei kan pem khamnak cu a laka ten pek si a laka ten co si zumnak co si kan pem sinain thluachuah cu a laka ten co phung um lo. Caah Bible nih ti thlaici a tuh lomi nan zun bal lo te tu hau maka kan nih cu zumtu ciaram kan chim khamnak kong kan chim lo. Khamnak kong kan chim lo. Khamnak cu lakka ten minung tuah awk pakhat mah ai tel lo zakhat ah zakhat Pathian tuahmi si. Cucaah ahohmanh porhlawtpi ding kan um lo. Kan pianthar ruang ruam kai dingmi um lo. Zeicah Pathian nih a lak tein a kan pekmi si caah minung nih ṭuan ruangah khamnak co si law mi zeimaw cu an i porhlaw lai. Cucaah ahohmanh porhlawt awk nan ngei lo. Zeicahtiah an khammi hna cu Pathian dawtnak vel a si i a lak tein an pekmi hna si. Kan pemh tuk. Atu khamnak kong kan chim lo. Kham ciami nih kan tuah dingmi kha kan chim. Cucaah nan lakah pumpak thangṭhat kawlnak le entainak kha um hlah seh. Pahnih pasarihnak a donghnak bik nan thinlung put cu Khrih nih a ngeihmi thinlung put kha si seh. Nan thinlung put cu Khrih nih a ngeihmi thinlung put kha si seh. Voi maw ka vun chim ta rih le. Leviticus a ngam panga chungah khin sual raithawinak kong kan hmuh. Moses nawlbia cun Judah mi hna khuazakip ah nan i ṭhek zongah nan i ṭheknak hmun in kum khat ah week khat Jerusalem ah nan ra lai i sual raithawinak nan tuah lai. Cu hnu lawnglawng ah thlacam khawh, cu hnu lawnglawng i pumh khawh, cu hnu lawnglawng raithawi khawh si. Sual ngaihthiamnak tuah hlan ah pumh khawh si lo, sual ngaihthiamnak tuah hlan ah thlacam khawh si lo, sual ngaihthiamnak tuah hlan hal khawh si lo. Cucaah kum khat ah week khat sual ngaihthiamnak rai nan thawi lai. Cu rai nan thawi tikah ngai hmanh tuu pakhat cio nan ra put lai i tuu pakhat cio tlangbawi nih rai in thawi piak hna lai. A vun per cun a te ngai hmanh tuu nan ngeih lo sual a si cun laileng pahnih nan ken lai. Laileng pahnih sual ngaihthiamnak rai nan thawi lai i cuticun ngaihthiam nan si lai i zapi sinah nan i pum kho lai i Bawipa sinah thlacamnak nawl nan ngei lai. A pe rih. Cun laileng nan ngei le cun changvut efet pakhat i cheuhra cheukhat kan nan put lai te. Efet pakhat cheuhra cheukhat cu kutum ngo. Annih cu changvut kan rawl sa ni na bu sun bu tlang tlang khat in a si. Changvut efet pakhat i cheuhra cheukhat nan ra put lai rai nan thaw lai ngaihthiam nan si lai ti caah cu Bible catlang kan zoh tikah Bawipa ngaihthiamnak hnga ding caah kan i putmi raithawinak a buai lo a petu thinlung put a zohtu si. Tu a ngeimi nih tu, tu na ngeih lo cun laileng, laileng na ngeih lo cun changvut in an ngaihthiam ko lai ti. Bawipa sumah cu seh, khamnak tlang. Cucaah cun ka dawmi tuzan ah Bawipa sinah mu remnak ser hna usih. Remnak ser hna usih. Caan tampi keimah thawk in vawlei ah Pathian hlawh kan hlan tak. Vawlei kan sual, kan taksa caah kan pial. Sihmanhsehlaw tuzan ah kan thlacamnak van a kai i Bawipa kan cungah a lung ai lawm ṭhan i a dawtnak ni a tlan i thluachuah innka a kan onpiak nak ding caah sual ngaihthiamnak dingah tu na ngeih lo zongah poi lo laileng ra put laileng na ngeih lo zongah poi lo changvut dil khat ra put law Bawipa ka palh cang ka ngaithiam ti tuah tuzan ah Bawipa nih ngaihthiam ai tim zungzal tu Pathian si ko Bawipa sungah cu ko seh. Ngaihthiam ai tim zungzal mi Pathian si ko. Bawipa nih ngaihthiam khawh lomi ngei lo te. Bawipa nih ngaihthiam kho lomi ngei lo. A ngaihthiam kho lomi cu ka sual ka palh a ti duh lomi a ngaihthiam kho lo. Cucaah kan Pathian nih hin a fale hi kan ti khawh tawk tein in dawkaw a thluachuah innka te a kan chiahpiak ko cu. Kum lei ni chung thichuak nu a damnak kha a puan ki daw chiah tak ko cu. Zihmui a toih thengtheng lo cu, ngunkhuai a pe lo cu, thla cam lo cu, rawl ul lo cu, a puan ki te va tongnak a dawkaw kum lei ni chung thichuak nu kha damter ko cu. Tuzan le a puan ki te tong na duh lo maw? Na ti khawh tawk te si ko lo maw? Cucaah kan lungthum hna si. Tuzan kan lung kan thum hna le. Hallelujah. Ka palh cang e, keimah palh se kan lung kan thum hna. Zo lungthum kan cawng le, na kut vun thliar ta. Na kut nin thliar ta kha ka fale ka nawl ngai nung kan cawng le. Vun i tum man. Tum man. Na tha chuah. Na sal salawng te mi. Malaysia cun zei tluk dir mun kan dir zong salon ro kan ei bal lo. Salawng te mi reng pasal reng pasal kha ka dih hlan lo reng. Thawngṭha chim ti lo reng reng pasal vun ṭhum tuah vun ṭhum cang reng ma nuam do ṭhum reng ma nuam do ṭhum oh kha bak kha na lung kha ṭhum Bawipa santai lo pa ka pom hlawm cang vawlei ah bochan awk ka ngei ti lo keimah fimnak le thiamnak nih ka fanu ka fapa ca amah khan chet a pe kho lo nangmah kan bochan cang Bawipa ka palh cang. Bawipa na sinah ka ra kir. Na lungṭhum tuah tuzan ah. A nuam tuk ko lo mei? Nuam ko lo maw? I uala. Na va ua len zong ho mani zei ning rel hlei lai lo na tha lam ba. Na va i cawi san le zong ho mani zei ning rel hlei lo. Zeicah na facang mu khat an ei lo. Nangmah uapi na va ua ve le na ba tuk ba dak he ma ka si lo ti lo a nuam ko lo maw reng ma nuam deuh thum o i thum ko keimah kum 60 ka si cang nain a thul thal pi khi tuah ka thiam lo cu ngakchia sin ngakchia bantuk numei sin numei bantuk necktie te nai ka rem lo cu Lautu khan kan i pum lai siapa necktie te na ṭaih lai mate ka zaangfah rih ko zaangfah te necktie ka ṭaih cun cawtum hren mi ka lo ka cawl kho lo a nung mi cu kan cawl cu mati ka ti cun khat tali khat hla he sak a nung mi zin sa nu a nung mi thingluai ngim kung cu zirthli hran tik an cawl an cang a ro car mi thingkung cu an cawlcang kho lo tiah CJC le AG nih sak le Baptist pa nih kanmah Baptist ah kan sak no. Anmah lawng ke a nungmi an i rel. Kanmah Baptist kan sak no. Asi CJC nan nung, AG nan nung, khi hran tikah revival tla he nan lam i nan hnah hring den dul pika a til a til le a tang a mun thur khua nuam a tam tuk ti. Kan nih Baptist cu thingro bantuk kan dir bak kan in hin bak ve lo, hmun thurum bak ve lo te. Na cha sum Baptist ching ching si ko eh Baptist cu do awk an tha lo eh. Miphun dang ahcun ka ti lo, kanmah Hakha Thantlang ahcun Baptist cu cozah pi si ko. Si cu. Baptist hrim cu do awk tha lo, a hrampi su. A zeitin eh? Jesuh si te, Jesuh si te. Ah, ah, zei dah si ne? Chim ko sia, man mi su. Um lo ti. Ah, si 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 man. Hina pawl he zomtai hna lo Pathian bian thiam ngai le chung i an thei dih la mi hi namah nak an thei deuh la e cha crusade fatin te ser mi cu dawt mi kha ngai ka lo ka lo ka vun ti mi kha ka palh lai kha ah Si si tu bak si bak. Ka dua kan chim hlan na pem cang. Hitin do a kan chok kan cho. Tu za cun do ka ti cho. Hi man tuk zu ding mi sa kei mi ke man so. Zu ding sai hi zom tai hna lau. An fim cha do ma tin um kho chu. Number ball nan um kho la ma? Malaysia plak nan in tlaih hna la. Keimah zu tama ka su dor hluna zu tama. Zu tama bak hin ai tel mi chu. Zu tama si te na fim lo nga lo cu. Nuhmei hlen thiam hau. A ba in a kan cawh tikah phisin thiam hau. Oh, si si si. Kha cucaah kha ngai. Bawipa nih kha ngai law. Bawipa nih mu a puan ki te do damnak a kan chiahpiak ko cu. Na kut i reng len la na ba tuk. Ram thumnak lan ding zong na kut i reng len hlah. Bawipa na tlak lo cu na lan bal lai lo. Na lu cung sam fa fa kan man hi Bawipa thei lo til kho lo. Na ra an tar in na tar kho lo. Na reng len nak chan Bawipa nangmah nawl si ko seh. Nangmah kan bochan ti khi to ko zumtu nun su. Ma kha thup nun se. Kha cucaah Khrih nih a ngeimi thinlung pu ce vikhat cu Judah le Israel an then. Ka vun chim lai na zip kua tling bak le. Judah le Israel cu Solomon fapa Rehoboam chan ah thlen. Israel ah phun hran kal, Judah ah phun hnih an kal. Israel siangpahrang cu Ahab a si i Judah siangpahrang cu Jehoshaphat si. Jehoshaphat cu Pathian a ṭihmi si i Bawipa a dawmi a si i a lungthin a thiangmi pa si. Ahab cu a zar taktak mi si. Bible cu chung i siangpahrang vialte lakah a sual bikmi Ahab si. Bible cu chung i nu vialte a sual bikmi Jezebel si. Ma cu a sual bikmi nu Jezebel le a sual bikmi pa Ahab cu an i tong nuva an si. Nain anmah pahnih cu an i daw tuk. Zeicah thingkaw le thingkaw cu a rem cu. An i daw tuk. Ahab cu Syria nih tuk an timh cang. Syria ral cu a zoh tikah khan an tam tuk cang. Ahab cu a fim cu. Mah bal cu a fim kha fim ṭhan a fim lo a poinak cu. Syria ralkap a zoh, Syria ral hriamnam a zoh, amah hriamnam a zoh, amah ralkap a zoh tikah ka tei lai lo ti ka theih cang. Cucaah ngai law mi pakhat a hei thlah i Judah siangpahrang Jehoshaphat na unau pa hi Syria na ka tukpi kho lai maw na ka bawm kho lai maw tiah bawmh a vun hal. Bawmh a vun hal tikah Jehoshaphat Khrih thinlung put a ngeimi Jehoshaphat siangpahrang pa camipuai awngmi Jehoshaphat siangpahrang pa nih cun hitin a leh Ahab nangmah le keimah cu ramri kan i cheu cang Israel pennak le Judah pennak te ramri kan i cheu cang ngunkhuai zong a dangdang in kan pek cang khualipi zong Jerusalem le Samaria te khualipi zong pahnih kan i chiah cang ramri zong kan ṭhen i siangpahrang dangdang kan ṭuan cang caah kan bawm kho lai lo a ti bak lo Ahab nih bawmhnak a vun hal bak ah Jehoshaphat nih hitin a leh hitin a leh ti cun Ahab a taktak ngaingai ti lo cun nangmah le keimah cu Pathian pakhat a biami kan si i Jacob Israel hrinsor kan si caah ka hriamnam cu na hriamnam na ralkap cu ka ralkap unau ka si kan ram i ṭhen hmanh seh ngunkhuai i dang hmanh seh siangpahrang dang si hmanh seh harnak na ton lio cu kan bawmh lai te Bawipa sungah cu ko seh cu Joseph thinlung put hi Laimi nih ngei ve usih law Bawipa zeitluk dah lawmh le Roma a bia cu Ahab Israel pennak le Judah pennak te i ṭhen hmanh selaw a taktak ahcun Israel Jacob hrinsor kan si kan chuahkehnak ai khat cun Pathian pakhat biami kan si caah ya kan bawmh lai lo ka unau harnak na ton caah ziah kan bawmh lai lo kan bawmh lai ka hriamnam na hriamnam ka ralkap na ralkap kan i bawm lai ti cu bantuk thinlung put kha ngai usulaw dah ṭhat lai atu laitlang cu Pathian i dawtnak tu kha Thangzang khulun le khuathar an i fonh lai ti si hnatlaknak an tuah cang Delhi ah Khrihfabu bu li a mi kha bu nih an i fonh bak Zangtlang khulun le khuathar kha an i fonh cuahmah inn thum li te lawng an tang cang ti si Thau kha fonh ngai har ca khulun le khuathar karlak ah inn hmun kan phun lai i pe sen ti atu lio hi thek caan salo funtom caan si cu thek caan salo cu funtom caan si cu an fim tuk cang cu bu thleidannak um ti lo Laitlang ah bu thleidannak hrim ti lo nihin ni tiang bu thleidannak na ngeih rih a si cun na hmuhnak a bi tuk rih tinak si cucaah thawngṭha hi ngai Paul nih timi thawngṭha ka dawn hlah u thawngṭha ka ngai law a ṭha lomi kha hlon u a ṭhami kha i lak u ti si ko lo maw Bawipa na ka dawt i JB Leitak khuathar JB crusade ka tuah JB ahcun Baptist le AG le RC an si i RC bak nih biakinn khar. An siapa le an member hi chun cawnnak he zan pumh he an bau bak lo. AG lem cu piangthar si khar lo lo. Naite ka hlam phei ah ka va kal i UPC le RC le Baptist an si. Baptist biaknak kan pum i RC siapa bak nih chairman a ka tlaih piak zat khat. UPC bak nih biak an khar. Laitlang le cum cun don um cang cu. Cucaah hika te nain theknak theology ka lupi hlau. Idea te na ka lupi hlau. I funtomnak ram tu si cu. Atu zong Laimi kan si kan te hlan ahcun kan ra te lo tu Mizoram i Lai district le Hakha Lai district he i fonh si. Funtomnak kan tuah len te. E ca Laimi le Laimi te kan i dawtnak lai khatnak ka i hlam usin te. Mifim nih khua an tuak cuahmah lio kan nih a ṭhek tu si lo ding ka ji ci tuk. Nai ngan ji tuah bak hlah. Nai ngan ji tuah hlah. Bawipa lei tu khin kar lang u. Ahab kan bawm lai te. Ahab kan bawm lai. Zeicahtiah Pathian pakhat kan bia. Zeicahtiah unau kan si. Cucaah kan bawm lai te. Bawipa suba cu ko seh. Cucaah Baptist nih kha ngai man ka hmuhmi JP crusade ka tuah lo cun an ka chimh. JP cun AZ hi inn nga ruk inn sarih hrawng an si i crusade in tuah i mi an tam tuk i eidin kha an har cang AZ cu. Baptist bak nih khualtlung meh ca caw hlut. Baptist mi meeting an tuan tuah i AZ hi zoh sawh ding selo kan unau si ti caw bak an hlut hna. Tha ko lo maw? Cucu pei pa can dir mun dir thiam cu su. Caw bak an hlut ko na. Atu lo Laitlang le cun bubu khan ni civi tuah anmah bu lawng nih khualtlung an do ti lo. Khuapi dihlak bak in khualtlung do ti si ko. Kha mati kan kal cuahmah lio nanmah lei zong kha dawtnak kha ra fehter chin u. Bawipa sungah cu ko seh. Ani bu e, kei bu e, ani e, ani e te ti hlah. Then caan si lo, i ṭhek caan si lo, i funtom caan si. Jehoshaphat cu a ralkap ai lak i Israel ram cu an va kal ye. Ahab, na ral tuk kan bawmh lai te. Ram le miphun a dawmi hna kong ka chim ta hmanh le. Peru timi ram hi Spain kut tang ah rak um si. Peru hi Spain nih sal ah an rak tlaihmi hna si. Sittong ban ral an tuk an tuk na an teimi hna si an uk hna. Mah Peru chung cun ee ti Simon Oliver timi ralbawipa a chuak i miphun dang sal ṭuannak in kan luat nakhnga a ti. Ram chung ah chat mino kha khom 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 hna i thongkhat zariat kum 24 ah tawhlai hi tuah. Thongkhat zariat kum 24 tawhlai hi tuah i saping vialte cu a tei dih hna i Peru ram cu luat lak bak a tuah. Luat bak, independent hmu bak. Independent an hmuh bak ah Peru mipi nih Oliver, Simon Oliver, nangmah nih siangpahrang kan ṭuanpiak, tamara kan ṭuanpiak an ti. Oliver nih lehmi hna cu kei cu ral tuk lawnglawng ka thiam i a dang economic lei te hna, sipuai lei, pingyai lei, chiamai lei pakhat men ka theimi um lo. Ral tuk lawnglawng ka thiam caah keimah nih tamara ka ṭuan cun kan ram ṭhangcho lai lo. Cucaah kei tu cu ral tuk dak ralkap te tu si ko ning law a fim deuhmi a thiam deuhmi tu kha tamara ah thim hna u ti. Bawipa sungah cu ko seh. Ah, miphun a dawmi nih cun ṭhutden nih cuh lo. Miphun a dawmi nih ṭhutden nih cuh lo. Khrihfabu a dawmi nih ṭhutden nih cuh lo. Ṭhutden ka co lo zong Khrihfabu cu ka dawt ṭhiamṭhiam lai an ti. Bawipa sungah cu ko seh. A si kho lo. Kei cu ral tuk lawnglawng ka thiam. Pinya yi, sibua yi, nai yi pakhat hmanh ka thiam lo. Cucaah keimah nak a fimmi fimthiam cawnnak a ngeimi nih tamara ṭuan ko na sai kei tu cu ka ṭuan lai lo. Ral tu ka veng lai ti. A thinlung put aa dawh tuk ti. Khrih nih ngeimi thinlung put. Jesuh cu Pathian sinak kha tling khitkhet tein a ngei ko nain Pathian si kha a cuh lo ti. Van sunparnak vialte kaltak i vawlei ah bawi ṭuan dingah Judah mi nih Matthai a ngan 21 ah la note a chit i puan an phah pek ah tumkung an chiah i Judah siangpahrang Bawipa nih chuah pe seh an au cuahmah lio khan e an ka cawisan tuk cang te ai zuk phiak dai ai zuk phiak dai Thuden a cuh lo. Zeicah sal si ding a ra. Simon Oliver zong sorry Bolivar zong thuden ka duh lo te. Ti si cun independent na kan lak piak caah tiah Peru tangka million pakhat laksawng an pek te. Million pakhat laksawng an pek bak ah Bolivar nih hitin te Peru hi sal zuat mang mi su. Kha ngai o. Peru ram pumpuluk cu Spain kut tang in kan luat cang. Kan ram ning pin kan luat cang nain kanmah le kanmah luatnak um rih lo. Ka lu biak lo maw? Kan ram pumpi cu kan luat cang nain kanmah le kanmah luatnak um rih lo. Cucaah kan ram sal vialte ka tlanh hna lai te. Sal pakhat ah 3500 si an te man. Mah hi sal vialte 3500 in ka tlanh hna lai. Laksawng nan ka pekmi million pakhat in ka tlanh hna lai i sal vialte luatnak a sawh lo cun ka zal chung tangka ka chap lai. Saping kut in kan luat bantukin kanmah le kanmah sal sinah kan luat lai. A ti sal vialte tlanh dih hna ai ti. Bawipa sungah cu ko seh. Cucu miphun dawtnak. Thuden a cu maw? A cu maw? Mipi nih an cawisan le zong a duh maw? Zeicah duh lo? A sining aa thei. Kei cu ral tuk lo lawng ka thiam. Sipuai le ka thiam ti lo, pingyai le ka thiam ti lo, auchoyi le ka thiam ti lo, admin le ka thiam ti lo. Cucaah keimah ko ka ṭhang lai lo. Cucu Jonathan nih a ngeihmi thinlung put si ve. Pa si lai lo, nu si lai. Pa te kha nu nih sawm khawh. A kai hmasa mi kha pa ma si nu. Eden nu ma thingthei ei hmasa mi kha nu ma si pa. Kha kai ti hlah. Pa cu zoh kal cang lai, nu cu chim ngai lo. Se a keng ah Ruth a ti chi chap hoi. Mo ka fa Ruth cu chim ngai te. Ka okay se ko se ka zo ko nu te na cu tim ko na se ki tong ko na se ka zo hei kai fu ko se ka ngai. David nih Goliath tei lio khan mipi nih David a sang sang Saul a thong thong te an hlorh lio ah Saul nih ka thah lai ti lio khan an karlak ah Jonathan a dir. Jonathan cu ralbawi pakhat a si. Saul siangpahrang pa fapa a si. Jonathan cu a dir i khat le zo i hringtu a pa siangpahrang nawlngeitu Saul. Khat le zo i a zei thisa me a tlai lomi tukhal David. Nang le kei cu selaw kan pa le kan kut kan thlir hrimhrim. Kan pa le kan kut kan thlir hrimhrim. Sanan Jonathan cu Khrih nih a ngeihmi thinlung pu si. Jonathan nih hringtu ka pa le ka dir lai lo, ka pa na palh cah na lei ka dir lai lo, David lei ka dir lai te. Zeicah David hi palhnak ngei lo ti. Cucaah David ka pa nih tha an tim va zam ti. Bawipa suba cu ko seh. Jonathan thinlung put ai dawh tuk ti. A dawh ko lo maw? A pa sinak a ṭanh lo. Nawlngeihnak kha zoh lo, rumnak kha zoh lo, minung mithmai a zoh lo, biatak tu kha ṭanh. Biatak tu kha ṭanh ca David ka pa nih than tim va kal zok. Va zam. Cu bantuk cun Bolivar bantuk in le Jonathan bantuk thinlung put kan ngeih cun kan Khrihfabu dam thluahmah ko lai. Kan Khrihfabu pi dam thluahmah ko lai. Kan miphun pi dam thluahmah ko lai. Jehoshaphat thinlung put kan vun chap ahcun automatic dam lai. Kha. Cu tikah cun Ahab Ahab nangmah bawmh dingah ka ra. Ahab nih ai thawh le a ṭha. Kha ngai man ka fale zoh a dih deng. Ahab midepde pa ruat hmanh. Jehoshaphat nang cu atu lio ahcun aw Pathian nih an hman le raltuk na thiam le na ṭhawng le thaizing raltuknak hin nangmah hruaitu na si lai, siangpahrang na si lai. Kei tu hi ka siangpahrang thuam in kaa phoih lai i ralkap sawsawh bantuk te kaa hruk lai le na hnu lei te kaan zulh lai ti. Ral tuk tikah khi ka lei ral nih khin an kuttang minung mon ral deuh lai hruaitu hruaitu an ral deuh ko lai lo maw? Makha Ahab nih theih ca nang hruaitu na si lai ti. Midap de pawl cu thua thua kan bawmh lai, cheih kan bawmh lai. Vun cheih taktak ah viu zam tak. Makha Ahab thinlung put. General meeting lai hrawng te kan ra le cha chairman si le aw pastor la kha kai nak kong ah cun duh bak hlah aw kan tho khan aw. Anin cun duh hlah. Ka bantuk khi Khrihfa pa hi fim min um cu Christmas la khin tam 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 an vak la le ei nang he thluachuah na hmu, ei motor te zong na ngei, rian te zong ngei, Christmas te kan tuah piak ko ca nangmah tuah thluachuah na dong hit, keimah nih ka tuah lai ti um bal la lo. Nangmah tuah, nangmah tuah, nangmah tuah. Laimi thinlung put ma kha si cu. Cucaah cu mu general meeting le tu le tu te rami khi an bia ngai hna hlah. Na ngai tuah mang mi khi thlarau mi si lo. Nan i ngai chih lai. Thlarau mi nih na ngai yin tuah bal lo. Joshua cu a lungthiang tuk i Ahab nangmah bawmh ding ah ka rat caah nangmah nih a ṭha na ti ning si ko seh ti. Ahab nih cun khua au ta thaizing cu Syria ral kan tu lai. Kan unau Jehoshaphat siangpahrang pa nih a kan hruai lai i Judah mi nih a kan bawmh caah Judah le Israel unau rual lungkhat tein ral kan tu lai thaizing cu i tho law an ti. An vun i thaw cio ah ral cu an vun tu cio an kal cio ah Jehoshaphat cu siangpahrang thuampi ai thuam ralbawi pi cu ai thuam rangtumpi ai cit ma cun kal i Syria ralbawipa nih order chuah colh. Syria pawl nan li le nan thal kha ka dang ah pakhat hmanh kap hlah u. Siangpahrang pa khi kap u. Zeicahtiah siangpahrang a thi ahcun Israel tei cia si. Cucaah siangpahrang pa khi kap u te. Maka Ahab nih theih caah Jehoshaphat kha nang hruaitu si timi si. Jehoshaphat kut in rul tlaih ai tim. Laimi cu mi kut cun ra chok zong kan tlaih ngam. Kanmah kut cun cangcel te tong man kan duh lo. Si ko lo maw? Cuticun Syria li le thal vialte cu e ti Jehoshaphat a zuang dih ko ti. Syria li le thal vialte cu Jehoshaphat sinah zuang dih ko i ruah sur bak sur ti. Kan dihlak tein rak ka zulh tuah. Mathai ngam panga. A me pariat. Lungthin a thiangmi cu lunglawmmi nan va si dah. Zeicahtiah Pathian kha nan hmuh lai. Joshua cu lungthin a thian tuk caah li le thal lakah Pathian hmuh. Zeitin dah hmuh? Li le thal ruah sur sur mi nih a sam fa fak kha vawlei an tlakter lo. A luat bak. Bawipa sungpar cu ko seh. A lungthin a thiang i Syria li le thal lak bak a luat bak. Bible kha zoh te a luat bak. Mah cu de cucaah na lungthin hi thiang tein chia. Ka dawmi u le nau hna, na lungthin thiang seh. Mi bantuk in chim holh rel na thiam lo zongah, mi bantuk na pek khawh na chan khawh lo zongah na lungthin tal hi thiang seh. Ziar hlah, zar hlah, i ual hlah. Mi hna chuahnak ngei hlah, lungthiang tein chia. Bawipa nih fiannak chuah kan pe seh. Kan lungthin hi thluachuah hrampi si. Cucaah Jesuh nih timi cu Farasi pawl nannih cu nan pakan hi dakaw a lenglei lawng nan ṭawl cu a chunglei ṭawl u ti. Ka dawtmi na pakan a thur ahcun a thiang tukmi a thluachuah cu Pathian nih zeitin meh an suah la. Hi tunai a rami ṭhiṭhi Ruth te pawl nih khan pakan ṭawl lomi ar nih lam cangmi nawncek nih ben cangmi ṭawl ding a chia cangmi pakan pi pu nu mama ka suah te na suah lai maw? Ka let tuah thang nawn pin na suah lai maw? Suah lai zeicah? A pakan thur. Na pakan na ṭawl lo cu Bawipa ka pe Bawipa ka pe Bawipa hal lo lo kha na miak lai an suah cece lai lo na pakan thur. A thurmi pakan ah ho nih dah thiangmi thluachuah cu suah lai. Cucaah Bawipa nih ka suah seh ti cun na pakan ṭawl hmasa hau. Bawipa supa cu ko seh. A zan khatnak bik ka chim i ka kir lai. Hi innpi kudawng si selaw, inn kai bo seh, thalawng kai bo selaw. Ahodah a chungah thil man sung chia ngam lai? Hi kudawng ah thil man sung kan chia ngam dang ding caah aa baumi inn ka rem hmasa hau, ai baumi thlalawng ka rem hmasa hau. Kham kan co hnu ah Bawipa thluachuah kan conak ha kan nun ai baumi vialte hi a bia le thlarau in rem hmasa hau. Mah nu lawng pei Pathian nih a thluachuah kengtu a kan ser lai cu. Cucaah rem hmasa lawng pe kan i cu hal nun kan i cawnpiak cu. Na rem hlan cu na hal len zongah an pe lo. Hal ṭhawn tuk thluachuah hmuhnak si lo. Nun rem hi thluachuah hmuhnak si. Bawipa sunglawi cu ko seh. A Jehoshaphat cu luat bak. Li le thal lakah luat bak. Ahab. Syria ralkap pa nih te Bible kal ning ten tinmi ngei lo na te a tin lo aw tinmi ngei lo a li kuk kha a kuai e te Israel lakah pakhat a hei thlah e te cu tinmi ngei lo a thlami can tiang cun ai thupmi Ahab ralkap lakah a thupmi Ahab cu a hnak bak a hlin kha e Israel siangpahrang an hliam hi an tlikpi i Samaria khulu lai thi i a thi cu uco ni liah taktak e cucu prophet Elijah mang in a chimmi bia kha tling e te Zeidah kha kan hmuh? Lungthin a thurmi Ahab cu Ai thuhnak mun a thal nih kawl a hlin bak. Lungthin a thiangmi Jehoshaphat, Khrih thinlung put a ngeimi Jehoshaphat cu li le thal lakah Bawipa nih luatter. Bawipa sungpar cu ko seh. Cucaah nan thinlung put hi Khrih nih ngeimi thinlung put ka si seh. Mah duhnak i hmuh lawng silo midang duhnak hmuh thiam kha i zuam u. Nu le va zong a yi ci tuk. Hawi le kom cung zong yi ci tuk. Mah duhnak pi lawng i hmuh, midang duhnak hmuh thiam lo cu har bak. Cucaah fellowship chung umter hlah u. Fellowship chung umter hlah u. Inn chung khawkhar zong umter hlah u. Pa ka si ai pat te hlah. Pa ka si ai pat te hlah. Nupi le zong an bia ngaih herh cu ngaih hau. Cucaah minung an si ve cu. Feeling an ngei ve cu. Ruahnak an ngei ve cu. Nangmah nu te hna te hlah. Taktak kanmah lawng hman cu nu hi nuhmei an celh tuk. Pa hi pahmei kan celh lo. Na bia bo tuk hrual khuan tlik ahcun vava na tum lai. Khrihfa pa nan nawh lai ka piak cang law ka ngaichih tuk vui ting zakhat in. Kha cucaah nina tutan ah Bual Fellowship sinah kai phorh bikmi cu Philippi a ngan pahnih a hme pakhat in panga tiang kha kai phorhmi si. Zumtu mi tahnak ka ti lo maw? Mah le mah i tahnak tahfung. Khrih chung na nunnak nih an ṭhawnter maw? Khrih nih a ka dawt timi na pemhmi nih na hna an ngamter maw? Cu dawtu Jesuh Khrih thlarau aiawt a thlahmi thlarau he hawikomhnak na ngei maw? Na tlaihchan maw? Nun tihalnak na ngei maw? Cun teh pakhat le pakhat vai do tiah bia kan riah takmi dawtnak na ngei maw? Cun teh kan i zaangfah maw? Cun a ti. Thlarau hawikomhnak na ngei maw? Dawtnak na ngei maw? Lungthin ah nan i khat kho maw? Bawipa fialmi rianṭuan ah hin kan lungthin a khat kho lai maw? Lungkha cici tuk. Pilot le Herod ai rem bak lomi mangki le zipeng bawipa man hi Jesuh thahnak ding cun an lung a khat bak. An lung aa rual bak. An i tinhmi a khat an lung aa rual bak. Kan nih zumtu chinchin zia kan i rual lai lo. Nan lungthin ah i khat u. Cun a ti pumpak thangthat kawlnak le entainak umter hlah law nan ngeihmi thinlung pu cu Khrih nih ngeihmi thinlung pu siseh. Mah hi pasarih hi nitin na nunnak caah thlalang bantuk in i bih law ahohmanh kan tlin lo caah hi kan tlin lonak nih teidor nun a kan hruai seh. Hi kan tlin lonak nih thlacam ka hau ti kan theihter seh. Hi kan tlin lonak nih hin Bawipa hmai kan bawhter seh. Hallelujah. Pathian bia cu thlalang a si. Ka chimmi vialte na tuah ding hrimhrim lai ka ti lo. Keimah zong nih ka tuah kho dih lo. Ka dawi cuahmah lio si. Hi kan tuah khawh dingmi kan tuah khawh nak hnga ding caah bawmtu thiang thlarau Bawipa nih a kan pek lengah kan tlin lo zia tal hi i thei cang usih. Cu kan tlin lonak nih cun nu le va dawtnak kan ngeihter seh. Khrihfabu ah bia kan chim tikah ralrinnak kan ngeihter seh. Hallelujah! Mi tangah dor duhnak lungthin kan ngeihter seh ti kha kan chim kho selaw kan dihlak te ca Bawipa chawhnak kan pek piak seh.